Lagi break. Gua motor isut ah. Jalan-jalan dulu. Sut! Kapan sih, Dok? Gangguin aja lu. Motor sekarang. Bensin tinggal 6 tetes, masih mau pinjem aja. Gua pinjem. Pengen 2 tetes doang nggak bisa. Jangan lama-lama. Gangguin aja lu ah. Kagak nyala, Sut. Pakai kaki, Nyok. Tuh kakinya soak lu, males banget lu. Oh, pakai kaki. Kagak nyala, Sut, masih. Bisa. Sut, kagak bisa juga. Ya, bocah. Apa yang dirasa?